Konsellu Ministru aprova alterasaun diploma kona-ba pagamentu estraordinária ba saláriu adisionál fulan ida nian. Segunda-feira semana ne'e, Konsellu Ministru halo enkontru iha Palásiu Governu Dili, hodi diskute kona-ba saláriu anuál ne'ebé Konsellu mós aprova antes iha sorumutu husi loron 9 fulan Novembru tinan ne'e. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, proposta ne'ebé governu hato'o atu Parlamentu aprova estraordinária ba saláriu anuál iha fulan 12 ba funsionáriu sira hotu-hotu, inklui sira ne'ebé iha gabinete ministeriál, ba sira ne'ebé permanente no kontratadu. Konsellu Ministrus ohin halo aprovasaun ba alterasaun ba diploma ida ne'ebé maka aprova tiha ona antes husi Konsellu Ministrus, ho loron 9, dia 9 fulan Novembru tinan 2022. Kona-ba pagamentu estraordináriu ba saláriu adisionál fulan ida nian. Dokumentu refere, wainhira aprova tiha ona iha fulan Novembru, dia 9. Depois ida-ne'e iha loron 17, dia 17 de novembro, haruka tiha ona ba iha Exelénsia Prezidente da Repúblika ba iha promulgasaun. I dokumentu ne'ebé maka proposta ne'ebé maka governu hato'o, governu hato'o atu iha pagamentu estraordináriu ba fulan 13 ba funsionáriu hotu-hotu, inklui sira ne'ebé maka iha gabinete ministeriál, no sira ne'ebé lae, sira ne'ebé permanente, no sira ne'ebé kontratadu. Nia mós dehan, hafoin haruka dokumentu ba Prezidente Repúblika, iha prinsípiu igualdade, atu labele iha diskriminasaun ba kontratadu sira, no tenke tau hotu iha adisionál atu nune'e iha kategoria ida de'it. Haruka ba iha Exelénsia Prezidente da Repúblika, foin haree, Exelénsia Prezidente da Repúblika rasik komunika mai iha governu. Exelénsia Prezidente da Repúblika rasik komunika mai iha governu, dehan katak di'ak liu, tanba iha prinsípiu ida ne'ebé maka importante, maka prinsípiu de igualdade, maka atu labele halo diskriminasaun ba kontratadu sira hotu, liuliu sira ne'ebé maka hanesan kontratadu internasionál mós. No tenke tau hotu nasionál no internasionál iha kategoria ida de'it. Entaun, depois de rona no simu hanoin sira husi Exelénsia Prezidente da Repúblika ne'ebé komunika mai governu, ohin iha reuniaun Konsellu Ministrus para halo alterasaun. Entaun, alterasaun ida-ne'e, ita mantein nafatin. Mantein nafatin dokumentu em geral, dokumentu Novembru nian, aumenta tan ho kontratadu sira hotu, la haree ba nasionál ka, la haree ba internasionál. Iha valór pagamentu estraordináriu ekivale ba valór saláriu mensál benefisiáriu nian ba fulan Dezembru tinan 2022, hodi uniformiza valór pagamentu estraordináriu entre traballadór sira iha administrasaun públika. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.